kwv tias tsham nees no ces peb yuav thaij kom zoo tshaj plaws, rau qhov tias kuv muaj ib tug tij laug nyob sab ntuj txiag teb chaws sab nraum no, muab los rau kuv kom kuv thaij kom tau ib daim rau xa mus rau nws saib. Zaj no kiag xwb no. Tshav tiaj mus. Koj qhia na. Mam qhia mas. Koj ntiav tuaj koj qhia. Ua kom zoo na. Ua cas li? Ua kom dav zoo. Zaum sawv. Zoo mam qhia. Tshav kub thiab saum kawg li. Ua cas, ua cas ntej? Koj ua kwv na, koj yuav tsum hais tias dab tsi ne, wb sib hlub npaum no koj puas txaus siab rau kuv yom, thiab ua sib hlub npaum no koj puas kam muab koj txoj kev hlub rau kuv? Qhov no koj ua kwv mas koj hais ntawd na. Npaum no ntag. Ces suav ntawm koj tuaj. Ua tib zoo hais kom zoo na. Suav. Ib ob peb, tsheej. Tus muam, sib hlub npaum koj thiab kuv wb no, puas kam muab koj txoj kev hlub rau kuv? Ua neeg ne, thaij nws xwb. Hais dua, thaij nws xwb. Suav ib ob peb nws kiag ha. Ib ob peb, tsheej. Tus noob xaus koj yuav tsum hais tias seb koj puas nyiam kuv tiag mas, yog koj nyiam kuv tiag no ces hais txog kev hlub xwb kuv yeej muab tau rau koj los mas, thiab tsuav koj txhob dag kuv thiab koj yuav tsum hlub kuv tiag tiag, koj tsum. Ua cas coj neb tuaj, neb ua zoo li ua neem xwb na. Ua tiag tiag ho, luag puas yeem coj neb tuaj na, thiab tus noob xaus ntawd kuv puas yeem coj nws tuaj, tsis tas ntawd kuv yeej hais tias muab me ntsis nqi rau nws thiab na. Thiab koj ua kwv los txhob poob siab mas, txawm hais tias neb ua tau lawm los kuv yeej yuav tsum muab me ntsis paj tshab rau neb mas. Tsis ua neem ua cas, ua tiag tiag, kaus mom kiag xwb. Tham haum lawm ces yuav tsum khaws, yuav tsum nyob ua ke. Ces suav tsheej koj tuaj qhia tuaj. Zoo npaj na. Ib ob peb, tsheej. Neb yuav tsum khaws na. Khaws thiab nyob kom ti ti thiab. Yuav tsum, yog hnia los tau tib si na. Ib ob peb, tsheej, hnia los. Hnia kiag xwb tsis hais lus li os. Hnia kiag. Yuav tsum, koj yuav tsum hais lus qab zib rau nws, nws yuav tsum hais lus qab zib rau koj thiab. Tus muam, kuv nyiam koj, kuv li ntawd, thov txoj kev hlub yom. Saib ntses, ua cas tsis paub cai li, coj luag tej hluas nkauj tuaj khawm dau dig tuaj saib ntses tej no li. Koj tus ntsej muag ntawm koj los twb tsis muaj xas pas xaws tsis muaj YouTube dab tsi los tsis coj hluas nkauj tuaj ua nam ua dog dig. Koj lawv nraug tuaj. Txhob tuaj ua li koj me, muaj dab tsi mam tham na. Koj paub tias nyoog saib ntses thiab nyoog lauj rog, dag rau tej ntxhais pais saib ntses txhua hnub txhua hmo no xwb na. Saib ntses koj na. Ua, koj tus neeg ntawm koj na, ua cas koj yuav hais lus saib tsis taus peb cov uas neeg muaj koob thaij thiab neeg nrov no na? Nej xov tooj twb tsis muaj siv na, nej yuav mus saib peb cov neeg mas nej tseem mus nrhiav lawv cov xov tooj los siv xwb. Os, los saib xwb na, es koj tseem tuaj cem li koj, peb thaij no thaij zoo na. Hluas nkauj no tsis paub tias yog koj tus los twg tus na, peb tuaj ua neeg peb tuaj ua zoo na, tsis tau yog koj poj niam na. Yog koj hais ntau ces peb thaij koj tso hauv YouTube no xwb ntag hos. Thaij tso koj tus YouTube xwb. Yog li ntawd ces thaij kiag. Tseem muaj lauj rog ntawm koj na. Nej hnub coj peb tej hluas nkauj tuaj txoj tuaj puag lawv saib ntses no na. Thiaj li muaj ceem hauv kuv lub koob thaij no. Muaj plhu diam. Ib chim mas neb ob tug neb ntsej muag neb tawm pem neb npab xaj mus. Neb npab los peb tsis tau ntshai li, peb ua qhov yog xwb. Koj tseem coj mus tiag tiag los. Neeg no yuav tuaj ua kub ua heev ces muab hluas nkauj muab coj lawm, daim neeg tsis tiav li. Kuv thiaj hais koj tias kom txhob coj tej do do no puag lev no ces nws nrug tuaj pom mas. Kuv coj mus nram kwj ha nram qhov fab wb ua ob leeg ces thaum wb caws koob na. Koj ua koj caws koob, kuv ua kuv caws koob na. Tsis nco qab ua li koj hais yog. Ntuj, qhov do no tsiaj los tsiaj pom, neeg los neeg pom. Yog thiaj tuaj pom ne yog. Kav liam, hluas nkauj coob coob mas nrhiav tus tshiab. Koj thaij pas thaij lawm tsis muaj yog tso YouTube lawm no. Ib pliag saum no ces nws lub qe ces nrov thoob ntiaj teb no li ntag, tsis ntshai li os. Tsam nws qhia wb coj nkauj dag si. Coj tuaj los yus twb tsis tau tsuav ntsuag, ntshai thiab. Tsis mas yus tuaj ua neeg.